Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 7 hta na rai nga ai. Nye a jinghku ni e, ngai nanhte hpe tsun made ga, hkumhkrang hpe chyu sat kau lu nna, dai hpang hpa mung n di lu ai ni hpe hkum hkrit myit. Kadai hpe hkrit ra ai gaw, ngai nanhte hpe madun made ga, asak dawm kau ngut ai hpang, ngarai de jahkrat kau na, daru magam atsam rawng ai wa hpe hkrit mu, rai nga ai. Ngai nanhte hpe tsun made ga, dai wa hpe hkrit nga mu. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, zingri zingret hkrum yang, hkrit tsang myit n nga u ga ngu, n-gun jaw da nga ai. Anhte a wenyi lam yan hta, grin ai hte n grin ai lam ngu nna, ginhka chye mat sai rai yang, gara wa hpe gaw hkrit ra ai hte n hkrit ra ai ngu ai hpe mung, mu mada wa na sha re. Mungkan ntsa sak hkrung nga pra sa ai ten hta, n grin ai hkumhkrang hpe tut e lanu lahku aten jaw nna, san seng hkra tawn da chye ai zawn, tut e agrin nga ai wenyi lam yan hpe mung, grau tsawm htap hkra tawn da chye na ra nga ga ai. Shing rai, kalang lang e n grin ai anhte a hkumhkrang hpe gaw, gawn laja nga chye ga ai. Bai nna, tutnawng e grin nga ai wenyi lam yan hpe rai yang gaw, malap mali galaw kau chye nga ga ai. Tinang hkumhkrang a matu, lu na sha na hpe chyu sha, madung galaw nga nna, wenyi n-gun a matu, lusha hpe gaw malap kau chye nga ai. Dai re ai majaw, Madu Yesu gaw, dai ni anhte hkrit tsang ra ai gaw, gara mahtang rai nga ta ngu ai hpe, madi madun tsun shadum ya sai re. Tinang a hkumhkrang hpe chyu sha, madung da gawn lajang nna, wenyi hpe jasan jaseng kau na malai, hkumhkrang hpe sak jaw let, tutnawng e agrin nga ai asak lu la nna, sak hkrung nga pra sa na ra ga ai lam hpe, sadi jaw shadum ya nga ai re.